Na momento ku bo kome kuminda fèt, e ora ei e galblas tin ku primi saka e e marga pa bai asina den e trakto digestivo. Pero si piedra ta stroba esaki, bo por haña problema ku indigestion. Un kos no ta sinta bo bon, bo por haña hopi doló tambe. Kimen e problema ei ta pone ku kisas bo apetit por bai atras. Pero nos tin ku en bèrdat warda momento di operashon. Si ta tambe ta nifiká ku mester sak'é, anto ku e persona ki kisas lo restorá muchu mas mihó. Bon, nos yega aki, papi un dia ayera mi ta tin abri mi barika, awe el a pasa un poko, esaki cosa ki bo ta, ki cosa ki bo ta. Bon, realmente barika ta un problema ku digestion, sea ta un viro ku a drenta den e sistema ku ta desreglá henter funshonamentu di e trakto digestivo, kaminda bo ta ta saka mas awa en bes di hala awa den ku tur e nutrishonnan ku nos ta kome. E por ta un iritashon di kumindanan ku bo a kome, e por ta tambe ku manera nos bisa kualke reakshon tin dia entra manera un un reakshon vasovagal ta bisa di nervio ku a pone ku derepente e kurpa a bo bisa relahá sakando awa anto e la pasa e por ta un iritashon di kua di kuminda tambe tin kuminda pika pasia pa un dia pues un kos pasahero e restorá esei ta mas importante anto sigui kome salú biba salú bebe sufisiente awa drumi sufisiente restorá e funshonamentu di henter nos kurpa. Danki Dòkter, felis weekend. Danki igualmente un felis weekend na tur nos oyentenan. Y otro siman cu Dios ke. Esaki fue e programa cu bo ta na den nos siguiente nos ta cuminsa mesora tambe cu Tribuna Popular. A continuacion, Tribuna Popular. Patrocina pa APFO, Jans Loterij, E-Zone, Mosafil Business Center y Flow Curaçao. Bo ke have it all? Well bo tin ku registrá pa Flow Hybrid awe mes. Ku Hybrid bo ta haña tur e mihó di prepago i tur e mihó di postpago den un plan tremendo. Pero esei no ta tur kos. Registrá pa Hybrid Max i haña un smartphone Samsung gratis. Registrá pa Hybrid Family Plus i haña dos. Anto ku Hybrid Family Max bo ta haña tres kompletamente gratis. Haña tur kos awe mes ora bo registrá pa kualke Hybrid Mobile Plan di Flow. Bishita nos website pa sa mas. Discoverflow.co. Awor si bo por tene e smartphone i activa bo camara of click riba e QR scanner riba nos website www.landsloterij.org. Tene bo bileti den bo man i enfoca e camara riba e codigo riba bo bileti i scan e. Check bo bileti ganador. Un, dos, tres, facil facil. Ata bo ta bileti scan. Landsloterij. E e, ya caba mi paketenan yega, nan ta rapido, bo sa di ke mi ta papiando ainda? Simpel, ta Izon, manera semper mi a yega bisa bo tog, Izon ta y lo keda e provider ku bo mester, bestel tur kos ku bo ke, anto Izon ta regl'e pa bo, sea via di banko of avion. Y tambe no lubida riba nan Easy Shopper, pidi tur lokual ku bo mester y nan mes ta bestel'e pa bo, Izon. Su lokalidat awor di nobo nobo aya na Zeelandia, kaya Jacob Koster 101, net banda di Bultans, ku su numero telefòn 736 51 86. Habrí di luna ocho bièrnè di ocho or pa sinku or di atardi nònstòp. Izon, rápido i konfiabel. Bo ta buskando un akomodashon ideal i sentral pa bo negoshi? Mosafil Business Center ta e sitio perfekto. Mosafil Business Center ta un sentro komersial den un edifisio monumental ku funshonalidatnan moderno den kurason di Otrobanda. Mosafil Business Center ta aksesibel pa tur hende, asta personanan den ròlstul. Tin luga amplio pa stashoná outo. Mosafil Business Center ta bon ekipá ku kamaranan di seguridat i sistema di alarma. Nos ta ofresé bo espasionan na preis kumbiniente, inkluyendo awa, koriente, internet, te ku kòfi pa abo i bo klientenan. Tambe tin posibilidat pa hasi uso di nos ofisinanan di forma part-time. Pa mas informashon, yama òf app nos na 527 6672 òf via di Facebook òf Instagram Mosafil Business Center, Witteweg 42, Otrobanda. Pasa tira un bista di bo ofisina di futuro na Mosafil Business Center. Awor si bo por scan-e! Bo tin un smartphone? Si! Activa bo camara of click riba e QR scanner riba nos website www.landsloterij.org. Tene bo briachi den bo man i enfoca e camara riba e codigo riba bo briachi i scan-e. Check bo briachi ganador. Un, dos, tres, fácil fácil! Ata bo sa, briachi scan! Ehe! Landsloterij. E e, ya caba mi paketenan a yega, nan ta rapido! Bo sa di ken mi ta papiando ainda? Simpel, ta Izon! Manera semper mi a yega e bisa bo toch? Izon ta y lo keda e provider cu bo mester. Bestel tur cos cu bo ke, anto Izon ta regl'e pa bo, sea via di barco of avion. Y tambe no lubida riba nan Easy Shop. Pidi tur lokual ku bo mester i nan mes ta bustele pa bo. Izon ku su lokalidat awor aki nobo nobo aya na Zeelandia, kaya Jacob Koster Shenji Sun, net banda di Bulchans, ku su numero telefòn 736, 51, 86. Abrí di djaluna pa djabièrnè di ocho or pa sinku or di atardi nònstòp. Izon, rápido i konfiabel. Tur hende stima Extra, p'esei nos ta inkluyendo extra data pa WhatsApp i Facebook den nos Chippy Prepaid Combo Bundles. Esei ta extra riba e mensahenan ilimitá via WhatsApp i shete gigabyte di data ku ta mantené bo konektá. Aktivá bo Chippy Prepaid Combo Bundle di shete dia awe mes. SMS Combo shete D na 34 34 i haña bo dos gigabyte di data extra pa Solamente 25 florin. Término i kondishonnan ta apliká. Bo ta buskando un akomodashon ideal i sentral pa bo negoshi? Mosafil Business Center ta e sitio perfekto. Mosafil Business Center ta un sentro komersial den un edifisio monumental ku funshonalidatnan moderno den kurason di Otobanda. Mosafil Business Center ta aksesibel pa tur hende, asta pa personanan den ròlstul. Tin lugar amplio pa stashoná auto. Mosafil Business Center ta bon ekipá ku kameranan di seguridat i sistema di alarma. Nos ta ofresé bo espasionan na preis kumbiniente, inkluyendo awa, koriente, internet, te ku kòfi pa abo i bo klientenan. Tambe tin posibilidat pa hasi uso di nos ofisinanan di forma part-time. Pa mas informashon, yama òf app nos na 527 6672 òf via di Facebook òf Instagram Mosafil Business Center, Witteweg 42, Otrobanda. Pasa tira un bista di bo oficina di futuro na Mosafil Business Center. E e, ya caba mi paketenan a yega? Nan ta rapido! Bo sa di di ke mi ta papiando ainda? Simpel, ta Izon! Manera semper mi a yega e bisa bo toch? Izon ta y lo keda e provider cu bo mester. Bestel tur cos cu bo ke, anto Izon ta regl'e pa bo, sea via di barco of avion. I tambe no lubida riba nan Easy Shopper. Pidi tur lokual ku bo mester i nan mes ta bustele pa bo. Izone, ku su lokalidat awor aki nobo nobo aya na Zeelandia, kaya Jacob Posner Shenjisun, net banda di Bulchans, ku su numero telefòn 736, 51, 86. Habrí di djaluna pa djabièrnè di ocho or pa sinku or di atardi nònstòp. Izone, rápido i konfiabel. Bo ke have it all? Wèl bo tin ku registrá pa Flow Hybrid awe mes! Ku Hybrid bo ta haña tur e mihó di prepago i tur e mihó di postpago den un plan tremendo! Pero esei no ta tur kos. Registrá pa Hybrid Max i haña un smartphone Samsung grátis. Registrá pa Hybrid Family Plus i haña dos! Anto ku Hybrid. Haña tur kos awe mes ora bo registrá pa kualke Hybrid Mobile Plan di Flow. Bishita Flow su website pa sa mas, discoverflow.co. Awor si bo por scan-e! Bo tin un smartphone? Si! Activa bo camara of click riba e QR scanner riba nos website www.landsloterij.org. Tene bo briechi den bo man i enfoká e kámara riba e kódigo riba bo briechi i skène. Chèk bo briechi ganadó. Un, dos, tres, fásil fásil! Ata bo sa, briechi skèn! Ehè! Landsloterij. Bo ta buskando un akomodashon ideal i sentral pa bo negoshi? Mosafil Business Center ta e sitio perfekto. Mosafil Business Center. Ta un sentro komersial den un edifisio monumental ku funshonalidatnan moderno den kurason di Otrobanda. Mosafil Business Center ta aksesibel pa tur hende, asta pa personanan den ròlstul. Tin lugá amplio pa stashoná outo. Mosafil Business Center ta bon ekipá ku kameranan di seguridat i sistema di alarma. Nos ta ofresé bo espasionan na preis kumbiniente, inkluyendo awa, koriente, internet, te ku kòfi pa abo i bo klientenan. Tambe tin posibilidat pa hasi uso di nos ofisinanan di forma part-time. Pa mas informashon, yama òf app nos na 527 6672 òf via di Facebook òf Instagram Mosafil Business Center, Witteweg 42, Otrobanda. Pasa tira un bista riba bo ofisina di futuro na Mosafil Business Center. Y nos te, nos te, nos te, oyentenan, sorry pa e tardansa di un par di secondo, pero nos tabata den discusion interno ku nan hot, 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 y nos no por awantele prome ku programa kuminsá. Nos te, nos te, nan. Feliz djasabra, awe ta 23 di mart. Djasabra mainta, awa no a kai awe si. Rochelle, awa no a kai. Bon dia. Mor bon dia Etienne, Angelo, Alison. Nos tin awe tambe den studio ku nos Romualdo by the way. Despues di lang weg geweest, e tin bek. Oyentenan i mas ku klaro abo ku ta sintonisa nos na kas i nanan. Mor mor bon dia, awa no a kai. Dios gracias awe ku Etienne a rosea djasabra meinta aki. Ay, mi alma. Romualdo, bon dia. Bon dia, bon dia, bon dia na oyentenan. Bon dia na tur hende riba tribuna aki. Great di ta e bek. For di fin januari mi ta aki. Ainda nos a den revishon e tempe di aña binti binti tres. A bai celebra carnaval. Carnaval, mi cabeza den carnaval so. Bo tambe. Te a bisa bo ta subi tribuna bek mi di si mi necesita den tribuna. Awe. Alison. Nos tei, nos tei. Nos tin saludo pa tur nos oyentenan ku ta fiel oyentenan di tur djasabra. Esnan na na no ta na Rio Hacha din aki Etienne. Dus trankil. Nos tei. Hey, Roslyn ta na Amsterdam, Roslyn Frans. Ku su nieto den su brasa. Saludo te aki na nan. Rutger. Roslyn. Kon si mañana manera Gwen tin mañana Rutger? Rutger. Ay, mi tanta hasi 98 aña era, ta di celebracion. Henter famia ta tei, hopi leuk, hopi leuk. Un grupo di mi primanan a bai Switzerland, a bai Meinta. That's so great. Aya, pabia un bia mas, hopi aña mas di bida, Dios duna bo bida ku salud pa bo keda huntu ku nos hopi aña mas ku bo yunan pa nan por mira bo sigui den e bida aki. Na mi pasa mesora Cali, ta bo ta bo dino, ta bo patrino ta? Cali ta mi compadre. Compadre, compadre. Health Happy Hour na Terra Force Health and Wellness Center, Mahaiweg 30 A, di dies or di mainta pa kuater or di atardi. Di dies or pa djedos or bo por check bo suku, preshon i tambe bo ardunan. Di diesun or pa un or bo tin charla titulá Efekto i resultado di uso di neutralizer. Anto Durante charla lo bo por haña informashon di produktonan tambe di resultado ku ta atkerí pa uso di neutralizer. Di dies or pa kuater or bo por haña un konsulta personal kòrtiku. No mi konta henter bo bida, so no tin tempu pa e tur esei. Sí. Lo bo por hasi kompra tambe i dòbel firma riba bo karchi di loyalidat. Ayanan, manera kustumber tambe lo bai tin. Un refresco y un famoso sopi di pampuna. Health Happy Hour na Terra Force Health and Wellness Center ayanan cerca Caliboom, bo experto den salubridad. Ey, boso a sa e hendenan cu ta tuma decisionnan den wey cu Selikor? Ami normal e kau ki mi ta us'el pa sinta riba. Pero mi no ta us'el pa pensa ku nesi dumi. Kiko ta pasa na rond banda di Guarddish nan ta trashando. Mi sa ku boso sa kore e bandanan. Schottegatweg noord of ta oost of ta west einan ta. West banda di Guarddish. Si, entre pos kuater ku pos sinku si mi wak e fue den isla. Caminda ta mal pegá e bandanan. No ta nada, pasobra nan ta trashando. Sí, anto nan a trese tur dos via riba un banda di e caminda. No ta nada, pasobra nan ta trashando. Nan a pidi por cauteloso. Bo por kere cu awor nan a dicidi cu nan ta bay kap mata riba brug, cerando dos man, anto ta un man so bo ta maki kore. Mi ke men ku kiko e hendenan aki ta pensa? Anto pa kolmo, skol ta sera otro siman. Wak un rato laga skol sera bo ta ayer merdia no un un señor ta yama mi ta bisa mi, meneer mi tin ku bai ba mi yu na kas te na Marchena pa mi bolbe bin bek. Tur dos ban sera. Mi ke men Sete abusador ainda na kita bo sa. Paso mi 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 sa ku nan ta haña sèn nan ta haña after kiko pero nan ta kansa mi so bo. Anto Charles Cooper ora nos yama bo ta peka un aki. Ta pa bo komo minister grijpen in. Pasobra obviamente e hendenan ku tin guia na dewey no tin kontrol di loke nan ta bezig ku nel. Un bia mas nos tur zipa sinta riba. E dicho. Eh eh, peor ku pai hombo. Tene tiene ki ta compora ke bunti ki mas grandi ki shonan. Bon ya, e e tin su inconveniencia, berdad? Anto um Guarda pa vakantie no, mi vakantie todo siman toch? Si, si. Of nan E ta e nan ta nan e ta sa e ta ku parti di planificacion y tin ora bo ta sinti berdad manera cos ku um un tin un tin un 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 bon Nan pone asina ki un bon un bon evaluashon prome ku hasi e kosnan riba ya kiko ta kumbiní kon nos ta hasié pa tur hende por. Si bo sa ku Schottegatweg ta será ta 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 bottleneck no hasi e riba brug tambe toch bo sa ku ta alternativa brug ta toch kom nou hombu. Ta sera tur dos ader pareu. Pareu toma reken Toma reken. Mira ku e ku afektá bo hopi Itian. Ah, bo no, mi ta sinti ku nan so ku nan ta pegá. Sí, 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 sí. Sí, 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 sí. Tin, tin un parti di planifikashon i komunikashon ku ta ku mi ta sinti falta dje. E hecho ku ta drecha kaya, mi ta aplaudí, pero komuniká na tempu i planifiká na tempu. Si bo sa ku Vakansi skol ta kuminsá otro siman chara sun si mi no ta erá. Planifiká den vakansi pasobra tin ménos moveshon ainda di mayornan ku tin ke bai na skol, nan ku tin bai traha ku tur esei, nan buska yu na dia. Anto e ta afektá e tráfiko por lo general ménos. Bo sa, e ta dependé tambe. Nan ta komuniká na tempu, nos ta mira e komunikado ta drenta, pero bo tin dos kos. Echo nan a kuminsá traha anochi, hopi bia anochi nan ta traha riba kamindanan keseinan. Pero loke ta pasa ta bo tin un kondratista traha anochi, anto ora esun a traha anochi no ta sufisiente asfalt pa esun ku ta traha den dia, ku ta pa traha den dia. Anto òf pa traha sam sam anochi, anto un tin ku traha den dia, ta esei a trese sierto problema. Anto ke pasa ora aki, sigur pa loke ta parti di Schottegatweg West nan ta bisa, esnan ku ta traha den dia stòp di traha den dia. Anto e ta sta anochi. Pasobra nan a warda e otro kontratista kaba ku nan trabou anochi, anto nan a dal bai e pa nan por traha anochi pa ménos influensha den tráfiko. Pero den e kaso aki, den e kaso aki mi ta kere tambe si ku bo tin bo tin te maken ku dos diferente ministerio pasobra e parti di limpiesa òf kapmentu di Di rama, di rama ke eseinan e no ta kai e no ta kai direktamente bou di bou di VVRP si mi no ta erá ta GMN ta atendé ke parti aki pero den e kaso aki bo tin si bo tin GMN bezig i VVRP GMN riba brug VVRP riba Schottegatweg. Si e leshon ta tarde pa yega bo ta dal bai traha bo paña bo leshon malia posibel so kor mi si tiende paga ku kos No mi ta komprendé pero E parti di Schottegatweg West. Sí, esei no nada ber ku anochi ku di dia. Esei tin aber ku seguridat. Evaluashon, no? E elevacion di e kaya einanan kaminda e ta ta un tiki mas abou. Ta intencion ta pa subi ku 7%. No, no, no. No, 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 no. Entre otro, entre otro lo bini. Sí, sí, sí. Ora bo ta bini otro bai sa pompi gasolin. Ah, na gasolina, sí, no, sí, otro cos, sí. Correcto. Sí, otro cos, sí, sí, otro cos, tin dia. Sí, sí, bo mester tin dia, bo mester nochi. Pero lo lo ke Pero mi no tin problema ku lo ke mas preocupante sa ku e hecho ku Mi ta tin un diskushon, un diskushon, un kos ku mi a partisipá ta dje, ta ku e direktor, e direktor, bon, direktor di OA a splika na korte ku e kaya no tin ningun problema kuné, esun kaminda e dosennan. Bo ta kòrda den un djasabra mainta? Korekto, anto awor aki nan ta bai I dice cu 7% toch. Want kiko ta, e ta bon bon, pakiko ta dice? Sí. E coño no comprende. No, no, no. E ta bon bon, e ta bon bon, loke el a splica be pasá, nos no ta tene nos mes na e regla cu nos tin tene nos mes. Sí, pero awor aki. Pa evita cu nos ta sali un tiki toch fe nos reglanan, pasobra nos no ta comporta nos mes, ta eleve toch cu un tiki me pa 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 por pa evita toch cu bo ta yama cu e tipo di cosnan. Mi ruman a bai cheke cos y na prome y durante despues cu e accidente a pasa a constata cu e caya y toch mester wordo evalua anto subi cu 7%. Eleva. Eleva cu 7%. Ma ta loke explicacion a bin No, mi sa, mi sa bo pero ta ta su mes ta su mes declaracion nan mi ta duna bo. Nan ta riba YouTube, bo por wak nan despues. Ami ami los for di elevamentu di kaya etcetera mi ta mira nos ta basha e asfaltnan ami ta puntra mi mes si ta trahando tambe riba un maneho kaminda ta bini ku trotuar ke men si bo wak awor aki gewoon ta un bashamentu di asfalt aki par di luna temporada di awaseru ta bini tur e tera ta basha riba e kaya bek ke men tin ora tin ora mi ta mira nos ta hasi e kosnan aki anto e ta e ta naturlijk alentador pasobra nos tin basta aña ta kore riba poko kaya den situashon hopi deplorabel. Pero e pregunta ta si ora nos ta siña dje manera aki kon duradero esaki tambe ta bai ta ku bo sa nos ta keda ku un maneho na momento dado ku ta ketu bai nos lo tin ku keda drecha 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 pasobra e problemanan real ku ta okashoná e desperfektonan den e kayanan mes nos no ta pak nan an. Bon, mi no ke bai defendé Charles Cooper pasobra e ta por hasi e bion ku mi, dus e no tin mester ami pa defendé. Tene kuenta si ku e begroting ku wòrdu aseptá ta papia di 52 mion so pa kaya. Si realmente bo mester bai trafiká durante tur nos kayanan, loke ta kasi imposibel. No, no, no. Lami kaba, lami kaba splika, lami kaba splika. Dus a aprobá 52 mion. Ku esei bo tin ku drecha tur e kayanan kaminda por. Dus un echo ku trotuar seka, dus entiendo ku bo pone fietspad tambe seka, lo mester 500 mion. Mi ta komprendé, Alison. E ta bai pa ami puur ku nos tin, mi pregunta ta, nos tin un maneho si nos ta pensando un tiki mas leu den futuro tambe ke men pa ami awor aki e ta un e ta un tiki e ori loke ku nos a mira ta sosode pa años kaba drecha kibra drecha kibra drecha anto mi pregunta ta. No wak awor aki tur bario nobo ku ta keda traha konstrui tur bario ta bira un bario bibabel ku ta ya sea footpath fietspad anto ku e e kaya ta bini tambe ku asfalt tur loke ta nobo ku ta keda traha ultimamente bo kore por ehempel den bai Brakkeput bo bai Antil bo bai tur e tipo di kaya E barionan ei. Bario nobo nan No, no, no. Di bario nobo. Mi ta considera mi bario tambe relativamente nobo. Un tin un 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 fietspad ni un nada. Nobo que bia cerca. E depende e e e sen cu bo ta paga No, no, pa no, bibi no, den. no, no ta berdad. But esey ta e maneho ultimamente cu cu ta bay cu ta tumando lugar. Sí, pero eso ta existente. E bario bario bibabel. Wak, infrastructura ta un rol. Mescos un si años ta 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 bisa tambe cu ami ke biba parti pariba Curaçao, pasobra un dia ka trabaho nunca si bo ta traha na Punda na tempo. Ya? Punto di kon no por pone un konekshon entre Yantil ku Bapor Kibrá na moda di papia pa fasilitá e fluho di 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 No, mi wak, mi mi ta komprendé esei, proyekto pero e infrastruktura eksistente, e sistema di djis loke Rosario ta bisa, djis buta un kapa ariba, anto e kapa ei ta bai e e e desgaste ta mesun kos ku antes, pasobra bo no a trae di un otro manera di moda ku e ta mantenibel. Pasobra, Si bo tin, si bo, si bo tin wegband no, e e e e asfalt ku bo a buta ei no ta kuminsá kome di banda bin paden. Pasobra nos no ta koba bai bèk na e fundeshi ku nos ta ta di diesdos sentimeter. Bo komo nos no ta yega einan, nos ta benta riba dje gewoon. Yo sé ta pleister, e pleister no sabi ta ku otro aña tambe ta kosta 50 miyon, anto e aña siguiente tambe ta kosta 50. Korekto, Mi ke anto kiba bosan, pero nos tin Wendell ainda ku nos tin ku dal un yama, nos tin ku yama e prome ku dies ora pasobra kòrda ku e ta bai ta jury lid den Arte di palabra. Arte di Palabra, pues nos ta kere di yam'el. Entonces tanto Ey awe Juni yu di defunto Viola Margaretha ta di fiesta. Juni hopi aña mas di bida di henter famia Royer bo mes sa nan ta stima bo Juni inmensamente gosa di bo di bo aña mi sa e ta na Kòrsou Juni ta na Kòrsou hopi aña mas di bida tata di Angel tambe hasi aña di nos manda felicita su tata p'e Petronella, Nils, no? Ta Nils, no? Sí. Nils, Nils ta haci aña wen, Nils, felicidad. Tur cos bon. Dios bendiciona bo. Por otro hopi aña mas di bida. No si Wendel? Mhm. Wendel Tay. Wendel Tay. Wendel, moro bon dia ey. Bon dia, bon dia, con cos ta bisa? Nos ta den gran forma. Ba laba, Danki, ba, bo. ba laba cara Feliz caba we? weekend a boso tambe. Oh, bueno, ba laba cara we caba? A mi ta cara laba laba tur dia. Krea nos ta sòru di usa todo cara bon laba. Segun ba shusha cara yera? A mi shusha cara yera dikon? Insano, mi ta puntra bo, bo cara shusha yera den parlamento? Bon, mi ta kere si esun ku su kara sushá tin ku wak e problema. Ami ta kere ku e banda bo por laba tur kos. Menos mi nomber. Anto mi nomber mi ta sabi e komunidat aki ku nan ta ñe ami den kosta ku bo ta bisa e e no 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 no. Mi ta bin di un famia ku a lanta mi den anto esei ta e famia para ku bo tin pa den i pa for di politika. Wendel, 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 mi sa ku bo sorry, Wendel. Wendel, sorry. Wendel, Wendel, bo, bo ta moviendo, anto e, e bo ta Bluetooth? Wendel, riba Bluetooth, verdad? Si dor ku mi ta na, dor ku mi ta na di palabra mi ta pafó, Dios bisa mi. No, bo ta papiando tipo bo speaker of bo via bo earpiece? Si, via mi earpiece. Ah, no, bo tin, bo por saké, bo por saké via Si, earpiece? mas saké, mas saké, mas Ok, saké ok, mejor. si. Ja. Ok, awor si lo drecha. Awor ta mihó? Si, si, Mucho si, mihó. mucho mas mihó. Si. Bueno, nos oyente no por comprende no kiko a pasa realmente ayera na Parlamento. Bon, loke basicamente mi ta kere manera hopi hende awe no ta comprende e e mi mes tambe a bin haña mi cu e e e situacion cu a sosode den Parlamento tabata un cos cu mi ta considera cu ta mahos, completamente mahoso. E hecho primordial semper ta nos tin cu comprende con ta sigui regla. Anto si hende hasi algu robes, mi ta kere ku ta masha mahoso pa hustifiká kosnan robes ku otro tipo di kosnan. Mi ta p'esei ami tambe den e kuadro ei a distansiá mi mes sigur for di deklarashonnan eróneo, entre otro ku tin di aber kos di menasa, ku no kosnan ku tin di aber ku miembronan ku ta usa droga òf ku e tipo di hende piensa e ladron ku todos son de su misma kondishon. E realidat si ta ku e lokual ku a sosodé ayeri ta un kos ku a a tochi lag, pero mi ta kere ku e trabou ku e presidente di parlamento a hasi ayera a dikta si kon kosnan mester kana. Anto ta lamentabel ku tin ora kosnan pafó di reglamento di òrdu. Te men ku e polítika ku nos konosé den e pais aki ta ser reglá di un forma ku poko por komprondé, pero e realidat si ta ku ta faltamentu di regla tabata tin i ora ku hende ke pone kosnan kana bon bo ta ser tachá òf usá pa hustifiká e tipo di Mas kosnan. skucha, Mi ta kere komo komo Gwendel, komo miembro di Partido Nashonal di Pueblo ku ta kere den orden, desensia i disiplina, pero ami komo hende mes semper mi ta na un liña stret. Anto bo por mira ku e tempu di señor Chong su kaso i bini bèk te ku awor aki un liña nos a bin ta kana. Hasta ku si tin miembro di nos ta pensa robes, Jeremy ku nos no ta nos no ta aproba esei. Awor, mas mas skucha e presidente di parlamento i el a splika ku deliberadamente el a skohe pa no partisipá na e kos ei. El a konsiderá e kos ei un kos ilegal, un hende ku ta den un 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 Otro komishon. otro komishon ta meskla su mes den un komishon pa e chèns di biaha. E di no ta partisipá na e kos ei. Ami lo gos'é mas tantu si el a keda i trese su punto durante e reunion ei. i no distansiá momento ku e kos ei ta tuma lugá. Bon, mi, esei ami no por papia p'e. Bo komprendé? Mi no por papia pa e presidente di parlamento di lokual ku el a el a prosedé riba dje. E punto si ta ke ta splika ku tin kosnan ku no a kuadra den den e reglamento di òrdu. Tronnan, Gwendel Mercelina a bini komo ku e ta promé parlamentario den historia ku si mi no ta miembro di un komishon mi ta paga pa mi mes bai. Intertraffic dos aña pasá mi mes a paga pa mi mes bai. Ke men di hasta e e ke men e entrada di Intertraffic pa nos por ta hopi duidelijk riba e kos ei. Dus e no ta asina den di Partido Nacional di Pueblo por ehempel lo tin dos miembro di komishon di VVRP. Ami tabata den komienso den ora ku a bisa ku miembro Mercelina ta den muchu komishon, señor Osepa ku señor Elvin Gerard ta ideanan i señor Elvin Gerard e ta vicepresidente di e komishon en kuestion. E realidat ta asina simpel, ami no ta mira ke koki mester ta un diskushon mes, pero dor ku el a yega e nivel ku el a yega den parlamento ayera, ku nos tin ku tira menti lodo, manera awe mi tin un tio ku a bisa un kos ku mi ta haña masha bunita, pasobra e ta e ta e ta e ta remarkabel ora bo tende di bèrdat, pasobra e ta bisa, Wie scheldt is als iemand die met modder gooit tegen witte handen. Hij maakt alles vuil en vies, maar het allermeest zijn eigen handen. Tremendo. E ta e lokual ku a sosodé ayera. Esei ta simplemente e realidat di loke a sosodé ayera. Pero un kos mas apart, pero pa e miembronan mes, mama ya e reakshonnan tòg di e miembronan, sigur di parti MFK, ku eksepshon di Bramso, ku a tira un tiki gasolina riba e kandela, ku mester bai investigá, krea impreshon ku internamente tin usamentu di droga den den parlamento? Atrobe mi ta distansiá mi mes kategórikamente for di deklarashonnan fastioso i mahos asina. Pasobra kos no por ta posibel ku hende ta usa e tipo di konai riba un diskushon ku no tin nada di haber ku esei. E punto di señora Pauletta ku el a bini kuné e tin sigur algun siman ta papia riba dje. Men tur hende por a bin ta prepará riba dje. Kada ken tin ku para i sinta riba nan propio blarnan. E realidat ta mesun kos. Tin kosnan kompletamente for e òrdu ku mi tambe a menshoná. Anto e bunita tabata ta ku lider di Partido Nashonal tambe ta presente den e reunion. Ke men kada ken tin ku karga nan konsekuenshanan. E no ta bai ku sin mas bo ta bo ta disidí ku ta bai papia riba un kos ku segun ami bo persona no tabata presente den dje. Anto pa bo usa esei krea e impreshon ku tin miembronan ku ta hasi uso di droga ku e ta masha mahoso. E kosnan ta totalmente for di òrdu. Anto ku si ta si ta laga nos bisa ku si ta e impreshon ku a ser kreá manera mi ta komprondé den komunidat ku ta señor Mercelina ta un di e miembronan ku a bai riba e trip di kanabis Hasta Partido Nacional di Pueblo sa esaki, cu fer na momento cu a acepta señor Mercelina, señor Mercelina tabata ta un fundador di Curalife. Desde e cuadro ey mi ta un voorstander, ke mi ta un hende cu ta di acuerdo pa introduccion di cannabis medicinal y hasta cannabis recreacional, pero mi ta respeta e liña di e di e di e organisacion cu mi ta forma parti di dje sigur riba e topico aki. Pasobra kada kos tin ku kana nan kaminda. I ta p'esei ami ta e hende ku a entregá un relato, pasobra ami no a mira e relato di organisashon, a entregá un relato i a asta pidi un reunion urgente riba e kuadro ei fi dos aña pasá. Pa nos, pa nos por mira riba e kuadro ei. Pero e diskushon, e diskushon awor aki no ta trata di esei. E ta trata di un kreashon di un di un laga nos bisa ami ta yama e un ovum di bini ku un lider di delegashon ku no ta presidente di parlamento i mesun kos tin un senario ku a sosode na e na e pais en kuestion kaminda ku a bai ku hendenan ku no por ta parti di e komishon i asta sin a informa e propio frakshon riba e kuadro ei ku e lider di frakshon tin e representashon di e hende aki den parlamento dus ta kosnan ku bo sa ku no ta bon. Señor, señor Mercelina, nos ke, Un grabashon. Sí, Etienne kier a pasa un grabashon aki na nan. Nan a puntra ta kiko. Sí, pa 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 tòg hende hendenan ku no a sigui loke ku a pasa por sigui un tiki, pasobra bo ta hasi menshon di, sí, bo ta hasi menshon di di algu, ke men un tiki mas konteksto, Etienne ta belaga skucha un ratu asina aki un fragmento, anto nos ta bin bèk riba dje. Ku ta sèn di pueblo bo ta usa. Anto ora bo ta bai biaha, anto bo ta usa, bo ta bai bai consumi substancianan adictivo den baño. Dus si señora Joan Genaro sa e informacion, pues no ta den setting publico, pero dos cos, laga sa ta ken ta menasa voorzitter, pa nos atende den e sala aki ke persona ey, anto dos, cua di nos miembronan ta cana usa droga ora cu nan bai di biahe. Awe el a lubidá di bisa si ku ta tin. El a lubidá di bisa ku ta tin call girl tambe. Ay, ay, i kien? Bo tende? Trobe, ami un bes mas mi ta distansiá kategórikamente di deklarashonnan mahoso asina. E kosnan ei ta mahoso, e no ta tin di aber ku e punto primordial ku a ser pidí. Ami ta distansiá un bes mas for di e tipo di deklarashonnan. Mi no ta usa droga, pero mi ta komprondé e por ehèmpel e e echo di cannabis medisinal si. Te men mi mi ke pa nos keda zuiver riba e diskushon, pasobra den e komunidat aki hende ta kue e kosnan aki, krea un sensashon i daña pa otro. Te men sumamente robes e loke ku a sosodé ayera. Señor Mercelina, ora bo ta bisa bo ta distansiá bo mes di e deklarashonnan aki, kon nos tin ku interpretá esaki? Ta e echo ku bo no ta di akuerdo? Ta e echo ku e manera kon el a bai bo no ta di akuerdo? Ta e echo ku bo ta bisa ta mentira? Oke. Nan no ta bèrdat. Oke. Nan no ta bèrdat. Tur loke ku ta ser bisa ei no ta bèrdat. No ta tin menasa? Bo bisa ta usa mentira pa skonde kos, ta pa skonde riba e realidat. Ora un hende tin ku gaña pa hustifiká sierto kosnan, e kosnan ei ta for di òrdu. Pero aparentemente ta un ta un kolega, aparentemente ta un kolega di bo frakshon, señor Mercelina, ku ta ku ta señora Genaro ku ta bisa. Si e ta gaña, e ta gaña te den portishon a rei. Ok, un momento si. Ami ta kere den e komunidat aki, ami ta promé hende ku lo bisa esei. Ok. Ok. Pa e promé ku e komishon di SOE no a wòrdu invitá, ta bèrdat. Pero ta mesun kos, mi kier sa kua invitashon e komishon ku a bai Colombia pa cannabis, for di kua minister el haña invitashon òf kua organisashon. Ta hopi importante. Dos, mi ta klarifiká, mi ta mira ku aki den nos ta den un sala ku polítiko, anto ta purba na bòlta e kosnan. Nos a bisa bon kla i mi ta bolbe ripití, e komishon a bai Colombia, e kosnan tabata asina verwarrend, ta tin miembro ku a drenta den baño i a yega haña personanan ku tabata atendiendo na e konferensha usando droga. I di dos, tabata tin tambe miembronan ku no asistí mas, pasobra na momento ku nan a yega konferensha, ta manera nan a splika, manera bo a tende kosnan den wan gana, manera nan a bisa, pòpchinan masha bunita, drechá, masha nechi mes ta ofresé bo tur tipo di servisio. Kemey nos no tin ku skonde e tipo di kosnan aki tampoko pa pueblo ni pa niun hende. E ta hopi importante. Mi ta kere e otro puntonan, mi ta kere lo mi lag'ele pa otro hendenan por duna splikashon. Ok. Bo a skucha, señor Mercelina? Un bes mas, mas bolbe splika. Tin kosnan ku no ta kuadra ku realidat, mi ta distansiá mi mes for di e tipo di deklarashonnan aki. E no ta bunita. Mi ta komprondé ku den e situashon di ora ku hende ta wòrdu poné òf laga nos bisa poné riba e reglanan korekto di sigur nos reglamento di òrdu e no ta nèchi. Aki ratu bo ta tin señora McWilliam ta e ta esun ku a bini ku e invitashon pa bai e biahe di cannabis medisinal. Laga señora McWilliam splika kon e proseso ei a kana den e komishon i asta e otro realidat di e kosnan ku a ser bisá durante di e reunion djayera. Dus e e e e ta mahoso pa nos por yega na e nivel aki, anto sin papia riba e kosnan bèrdat, pasobra pa ami e kosnan aki ta simplemente un afleidingsmanoeuvre. Anto nos tin ku keda sek riba e realidat si ku kiko ta e kosnan ku a kana robes segun reglamento di orde. Segun Anto segun bo presidente di parlamento a splika esei. O segun bo e E declaracion di Corin Joan Genaro tabata simplemente un maniobra pa e defende e cosnan robes cu a tuma lugar cu su mes biahe? Mi ta kere cu esey ta e miho, e ta e miho persona pa contesta esaki, anto pasobra nan sa mi pensamentu sigur, pasobra nan sa ken Gwendolyn Mercelina ta. Anto sin sin tin cunes y miedu riba e realidad, pasobra atrobe bo por laba tur cos cu a bon, ménos bo nòmber. E kosnan ku ta pasa den polítika di awendia, hende tin ku para pa kosnan drechi. Anto bo tin ku skohe pa hasi e kosnan korekto i e kosnan bon. No purba pa hustifiká kosnan robes así ku kosnan ku bo no sa e realidat di dje. Esei ta e realidat. Awor Wendel, Wendel, ku e deklarashonnan ku e konosementu ku parlamento tin awe, ta hustifiká e biahe pa pa kon di sa pa Hulanda aprel awor? Bon, mi ta kere ku e presidente di e komishon ku a hasi e petishon i a wòrdu firmá pa medio di señor Martinez, señor Calmes, señor Gerard i tambe bo tin den e komishon sentral ku a aprobá señor Cruz ku pa medio di frakshon di par ku a akseptá den nan totalidat ei tur a aprobá esei den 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 parlamento. Pues ta na kada ken su konsenshi ku si esaki ta un kos ku ainda ta válido òf no despues di mira loke ku a sosodé ayera den Bon, parlamento. señor Grigori, señor Grigori ta bon kla ayera, kaminda bisa ku no. Pero su mes frakshon a aprobá. No por bisa bo no, awor ki awor ki e por bin bèk riba Mi dje. no ta bai diskutí riba e tipo di kosnan. Ami e banda mi ta sèk riba e realidat. Bo tin ku keda un, bo tin ku keda stret riba e liña si. Su mes frakshon a aprobá. Den e momento ei bo tabata tin presidente di parlamento pa bo mira e ironia pasobra asta segun mi riba esei señora Joan Genaro tabata informa di señora Charetti America Eduarda cu e no ta bay pasa e e e proposicion y señora tabata informa dus tin otro cosnan atrobe cu kisas no a bini dilanti pero cu si a sosode y cu no ta bon. Señor Minister, un pregunta prome cu bo bay no. Parlamento un tin un meta tambe pa trece mas claridad pa pueblo pasobra segun mi cosnan aki ta trece mas confusion den pueblo. Ami sigur ta para pa transparencia tur dia y tur ora riba tur cos. Ke men pasobra mientras tanto e cos no ta di mi e ta di pueblo y nos tur aki tin cu tin cu carga e consecuencia di actonan pasobra atrobe democracia si mi ta respeta. Bueno, la, la, Anto la, cada la, laga nos skucha, bueno, laga nos skucha Shereti tòg pa e públiko, pa e oyente. Ya ku bo ta hasi menshon di dje, sí. Mirando ku señora Genaro a bisa e ta keda strañá ku ami no sa di nada, mi a bisa mi no tin nada di aber ku e parti pa un vise pa visevoorzitter bai komo delegatieleider. Anto mi ta kere nos tin ku pone e kosnan riba un liña pasobra den parlamento nos tin regla. Ok, anto e kos ta ku mi a komprondé ku señora John Genaro komo presidente di e komishon di SOA ke bini ku dos proposishon pa dos persona bai e biahenan aki. Pero e biahenan ku tabata tin planeá aki a risibí invitashon, e komishon di VVRP a risibí invitashon di e minister di VVRP. E komishon di VVRP ta e komishon ku pa años ta biaha pa Intertraffic. Señora John Genaro no ta den e komishon di VVRP. Tabata tin un biaha ku mi mes a bisa señora John Genaro, si señora John Genaro ke bai sierto biahe, Papia ku un di e koleganan, por ehèmpel señor Gerhard, ku no ta biaha, kisas e por sali, señor Archaun Genaro ta drenta e komishon, ante ora e lo no tin niun problema si pa señor Archaun Genaro biaha. Pero e problema ku ami tin si, ku si e komishon di SOA no a wòrdu invitá pa ku e biahenan aki, ante ora ei Tur miembro di Parlamento ku ta den tur otro komishon por bisa ku nan tambe ke bai e biahenan, ounke nan no ta den e komishonnan. Nos tin regla den Parlamento, anto mi ta kere nos tin ku sigui e reglanan. Anto mi ta kere e parti ku señora a bisa dilanti ku miembronan a bisa ku si bo te riba agenda e kos e lo bira un kos grandi, e ta bèrdat. Pasobra eigenlijk no ta un kos ku ta kuadra tampoko, pasobra si bo no wòrdu invitá bo mes no por traha un proposishon pa bo mes bai e biahenan. Dus esei ta un di e kosnan ku mi tin ku bisa ku no ta un regla den parlamento kaminda ku ta e komishon di VVRP a invitashon, anto un otro hende den otro komishon no por bisa ku nan tambe ke bai. Segun ami no tabata tin niun invitashon pa e komishon. Di SOA pa nan tambe bai e biahenan aki. Pa loke ta trata e parti ku nos a trata ayera, lokual ku nos a trata ayera kaminda señor Osepa a bisa ku. e no ta bai i ta señor Mercel i ke pa señor Mercelina bai, esei ta un delegashon speshal, no ta e komishon di Rijks. Dus nos a trata esei apart, anto den e parti ei e señor Osepa bisa e no ta bai i el a bisa ku señor Mercelina ta bai i parlamento den su totalidat a bai di akuerdo pa e delegashon speshal. E di dos parti, el a bisa deliberadamente e a scoge cu e no ta participa na toma di decision ey, esta di e comision di SOA pa involucra su mes den den e e biahe pa pa Colombia. Es mas, e den e caso aki e delegacion delegacion a biaha cu Corin como presidente como e lider di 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 delegacion. Esey ta dun'e automaticamente e e autoridad of ventaha cu bo biaha cu su medewerker tambe. Wendel bo ta ey? Mi ta scuchando. Un bes mas ami ta para pa loke cu ta regla, orden, decencia cu disciplina. Anto si presidente di parlamento tin rason, e tin rason. Ora cu e no tin rason, Mi ta bisa tambe ku e no tin rason, pero den e kaso aki esei ta e regla. Señor Marcelina, ora ku e no ta miembro di un komishon, e mes ta paga pa e bai i esei no ta un bes ni dos bes, ta varios men. Bo por mira esei den varios okashon i señor Marcelina no ta bai un biahe djis pa pa tei. Señor Marcelina ta presente tin bia i hasi trabounan di otro miembronan ku kisas no ta ni tei pa hasi esei. Ke men esei bo por puntra kualke miembro. Señora McWilliam ta misa kaba sa ki ratu, boso por puntra señora McWilliam. Dus den e kuadro ei mi ta keda aksentuá si e ta trobe presidente di parlamento a bisa e bèrdat. Esei ta e realidat. Anto mi no ta mi no ta desviá riba esei. Reglamento di òrdu ta algu ku mester kumpli kuné. Ta un lei e ta. Anto e ta mahoso ku nos ta mira ku e senario mester a bira asini ayera. No, mi ta referí aki na na e parte di echo ku e ta lider di frakshon, esei ke men ku e medewerker di dje tambe por a biaha den parti komo parti di e komishon? Bon, lider di frakshon Lider di a biaha, delegashon. señor No, lider di delegashon Alison ke men. Anto señor Osepa e ta esun ku binnen en buiten ta representá tur loke ku ta pasa den e frakshon via di Staten. Ke men nos ta papiando ei ora di regla. Lo tin hopi kosnan den wek den e sistema polítiko ta sosodé. Anto ku den esei sigur bo no sa tin, nan ta bisa fásil, bevoegdheid zonder verantwoordelijkheid. Anto den e kuadro ei bo mester ta honesto i mira ku tin kosnan ku no a kuadra. Segun mi señor Josefa mes no tabata na altura. Ta ora ku e tabata na Colombia e mes a tuma nota di sierto desaroyonan. Anto e kosnan ei ta kosnan ku a bai robes. Ku segun ami presidente di parlamento tambe a para a pone òrdu mesora paso si un miembro di un frakshon no por ta presente, ta parlando di miembro medewerker, kolaborador di un frakshon no por ta presente na nun reunion di un vaste commissie na Kòrsou, e no por ta presente tampoko den e den e den un biahe di trabou di e vaste commissie aki den exterior. Pero ken a paga? Esei no ta mi asuntu, kada ken ku nan konsenshi. No, pero pero tur hende tur hende ta kore paga. Nos tin ku delinea e liñanan strepi. Anto mi ta kere kada ken tin ku sa kiko nan ta bezig kuné. Anto esei ta e realidat. Ami ta para pa e kos manera e ta. Mi no ta di akuerdo ku kosnan ki ta koleganan ku mi ta traha kuné òf personanan ku mi ta miembro ku nan di e mesun partido. E no ta un kos korekto. Mesun kos mi a para semper i tur ora bai. Ta p'esei den mi disertashon mi a bisa e loke mi a bisa i mi no ta kambia. Lo mi no kambia di posishon tampoko pasobra si ami ta robes Nan lo hacié esey y pio. Ok. Por ultimo, por, por ultimo Wendel, um, no, no ta tin cuestion cu um, lider di, di Partido Nacional no tabata sa, pasobra ta presente y nana. Um, Y, y hasta dia cu e reunion a ser cu trata prome cu segun mi ta comienzo di maart, mesun cos tambe mi a menciona cu ora cu a puntra mi, mi no tabata na altura pasobra na e momento ey ami ta lider di fraccion, ami no tabata na altura di e suceso cu a bin. Awor aki, tin un posishon kaba ku partido a tuma den e kaso aki? Mi ta kere ku si lo tabata ta bo ta tende fa Mercelina òf Osepa den esaki masha ora, lo bo a tende karta òf kiko ku tur lokual nan ku a sosodé. Si no no, laga nos ta hopi onesto ku otro den esaki. E kuadro aki ta otro. Anto mi ta spera ku. Semper sano huisio ta prevalesé. Candela. Sí, semper sano huisio ta prevalesé, pasobra Papa Dios no ta bisti pijama. Bon, Wendel, Bueno, danki bueno, pa bo bueno, kombersá. bueno, bueno, Wendel, djis, Wendel. djis, djis, djis pa un klaridat de kaso, dor ku el a bini den reunion, e, e pregunta aki, ta bèrdat pa loke ta komishon di kanabis ku a bai Colombia, ta bèrdat ku miembro di parlamento a drenta den baño haña hende ta usa kos den e kaso aki? Mi ta distansiá por kompleto di e deklarashonnan pasobra no ta basa riba bèrdat. Ok. Ok. Isa duidelijk, mi ta kere Duidelijk. komprondé mas esei. Danki, Sí. hermano. Di nada. Bai, bai para bo un rato tranquil di bo. Ayo. Nos ta continua. Danki. Ayo. Um, es, eh, no, no sé si. Um, um, señor Marcelina bisa wori ku señora McWilliam ti barata intención tabata tapa señora McWilliam tambe tabata parte di e programa por eta um, afo uh, di viaje dus eh, sí. Uh, nos no ta ben awor me aki. Um, esun ku sí nos ta purba drenta uh, den contacto con e momentonan aki ta um, señora uh, Jaun Genaro di manera ku e tambe por sumigamente alegacionnan hopi hopi fuerte um, el a los ei ta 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 acusacionnan hopi fuerte ku mi ta kere ku sí sí nos ke sa daki tin di berdad ta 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 koe konai tin ka den otro dus um, Pero mi ta mi ta ku mi mira e reakshon tambe di di señor Bram, Bram Arminta. Por Tambe favor, e ta splika laga ku un mester mensahe despues di e tono. No ta ku e telefon. Si, señor Bram tambe a duna un deklarashon awe mira den prensa kaminda mi a tuma nota ku ta bisa ku lo mester mester a investigá e kos ei ku si ta bèrdat òf algu asina. Pero e ta hefe e ta ta segun mi na e E loke a pasa na Colombia ei, e tabata tin nan. Mi no ta yendo rapidamente ora aki, pero m'a tuma nota si den den prensa ku el a duna un deklarashon ku ami ta haña ku nan hopi serio. Mi ta haña e loke ku sosode den parlamento ainda, parlamento ta mas grandi ku e hendenan ku ta okupá e mes. Ami ta kere un parlamento di un pais ku bo tin tipo di diskushonnan aki. Bo ta ferwagt ku ta hendenan serio, hendenan kuerdo ta den bo parlamento. Anto ami ta haña ku parlamento mester trese klaridat. Pueblo mester por komprendé kiko trabou di parlamento ta, pasobra ta parlamentario nos ta skohe. Nos no ta skohe minister ni prome minister, nos ta skohe Aki un aña, parlamentario, anto nan ta disidí ku ta forma koalishon, ken nan ta sostené, ministernan ta bin dilanti, etcetera, etcetera. Anto parlamento no por ta un fuente di konfushon pa pueblo. Esei mi ta haña e konan ki ta trese dilanti. Paso No awor ta ki alkansabel na e momento tin aki. yen Por favor, alegashon ta laga bin un mensahe. dilanti, anto Tur hende ta bisa, e parti no ta mi parti, mi ta distansiá mi mes di loke tal hende bisa. Romualdo ta bisa un kos, Alison ta bisa, esei ta pa kuenta di Romualdo, anke nos ta di mesun frakshon, mi ta distansiá mi mes di loke Romualdo bisa. Esei no ta trese klaridat No, nos pa a nos puntr'é, komo e no, pueblo. nos a Bo komprendé? puntr'é, nos a puntr'é i el a bisa duidelijk pa, si bo puntra ami tabata duidelijk, si ke ta indiká ku pa e, dus e ta bisa e, Sí, no, pero mi, esaki no ta basá riba sí, bèrdat. sí, mi no ta referí riba señor Marcelina en, en particular, pasobra dia ku e delegashon tabata afó, ku presidente di parlamento ta tebia ku a puntra over esaki, e di ami ta disensiá laga nos warda ora doño e kurpa t'ei, dus e ta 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 un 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 fenomeno general. Awoki, awoki señor Marcelino a bisa ku e ta disensiá pasobra e kos no ta basá riba bèrdat, pero otronan tin e Ta tendencia distancia di simplemente pa distancia no duna un pa no duna niun niun opinion. declaracion No, of no, no, algo. no, pero, No pero, como de pero, ni pero, bisa si e ta carne no, of ta no, pisca e ta. no, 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 pero, pero, eh, laat ons pone cos en toch den, den contexto. Um, Ana Maria Pauletta a haci pregunta um, den dos siman pasá. El a haci pregunta dos siman pasá, caminda el a puntra Ta ku kos nobo e hecho di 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 hefe di delegacion ke asina. Anto Delegacion. anto e e e presidente di parlamento señora Francisca America. America America a spliké tene ki ami no ta bai kontestá e pregunta ei bo ta warda ora nan e hendenan mes t'ei bo ta hasi e pregunta ei. Anto ayera el a splika dikon e no a kontestá e dia ei Ana Maria Pauletta pasobra nan a bisa bon kla ku deliberadamente el a skohe pa no partisipá den e chanchuyonan ei. E no usa e palabra chanchuyo, pero ku otro palabra. Kosnan fuera di regla. Fuera di regla. El a el a bisa e bon kla. E no ke ta den dje. Ah, ok, ok. Sí, bo bo no tin. Manda ku Corina a drenta en kontakto ku nos redakshon. Sí. El a bisa pa yam'é. Un momento asina pues nos ta tin un meneer nos tin ku yama precies dies ora aki. E meneer di asun di rifa di kas. Lions, Sí, Lions Lions Club, Club. sí. Sí, meneer Maduro. Nos ta bai yama Lions oyente. Kaba, despues di Lions nos ta bai yama Corin John Genaro pa tende di su parti tambe. E paso insistentemente mi ta mira kiko nan ta bisa ku tiende a drenta den baño ayende ta ta un makota la kos. I mi nos mi Eso lo kos ta keda. Nos hendenan a drenta aña. Wèl esei ta esei ta e kos bo komprende pero abo wak pensa logiko si no si bo drenta un kolombiano bo no konosé ta la kos o un makota. Enta interesante pa obi Enta interesante pa obi misa. Bo komprende? En todo caso, nos meneer Maduro, radio ya, stand by. Sí, bon, stand by. Nos tin meneer, nos tin señor Maduro na linea. Señor Maduro, un feliz, feliz um, sigui mainta. Bon bini den nos edicion di Tribuna Popular. Conta cu pa loke, um, un feliz, feliz mainta, señor Maduro. Bon bini den nos edicion di Tribuna Popular. Um, Lions Club ta pendiente pa e rifa di gas. Ese magi. Con cos ta? Con cos ta preparando? Hopi bon, hopi bon. Nos ta kla, nos ta armá, kla pa tuma hende pa papia ku nan, splika nan kiko Lions Club ta hasi i bende un par di lot di e pa gana gas. Kon lat di mañana ta ina? Nos sei te tres or, tin un par di buki mas ku a sobra, dus pasa libremente na Zuikertuin Mall aki te tres or. Na Zuikertuin Mall na unda precies bo anda? Zuikertuin Mall nos na e banda na unda bo ta haña Bruna ku Little Holland. Ah, ok. Um, bo sa tin un stand einan ku nan ta mira mesora Lions? Korekto, bo ta wak nos banner, bo ta wak nos den nos vestnan, ya kaba hende a kuminsá bin kaba, dus we are to be seen. Bo sa ta kontentu manera e rifa ta bayendo por aki? Bo sa, nos komo Yu Kòrsou semper ta habrí pa tuma tur e benta riba e último momento. E hopi di dje no a pasa den komienso, p'esei nos a prolong'é. Hopi hende ta bin derepente riba nos, Ai, sin ta sa mas promé, dus Kumesa, e merkadeo tin bia ta bai ta hopi difísil, pero nos ta kontentu kon e akogido ta di e último luna. Ok. Awor, mirando esaki, boso a tei awe meinta te tres or bo di? Nos tei di dies or pa tres or, ta bendiendo un pa 20 pa 40 pa 60 lòt, kuantu ku bo ke. Ok. Anto kuantu pa lòt atrobe pena sa? 25 florin pa lòt. Anto bo ora bo ke kumpra un buki kompleto, nos ta purba pone nan huntu, nos ta duna bo un buki tambe. Pero pero e úniko sitio awe ta Suikertentje òf e puntonan di benta a keda mesun kos asina? No, m'a kabi tende ku 24 uit de muur no tin mas. Esei ke men botikanan di servisio ainda tin. Nos ta hasi na Pablo Frederik, nos ta hasi na Ticket Point na Zeelandia, Van der Truel na Zeelandia. Dus si hende bisa sea awe of mayan, mayan tambe Van der Truel Zeelandia ta abri. Dus enan tambe por yega pa kumpra lot. Pero tur e botikanan di servisio tini. Anto mensen, paso mi ta kòrda ku mensen caminada. Mensen caminada lo ta e úniko tambe ku nos ta bai ta bende riba djamars. Nos a mes lo tin nan? No, nos tin mensen caminada na e kasa. Nan tin dos kasiera ku ta bende henter dia. Dus nos mes ta riba kaya ta bai bin, bai bin, bai bin. Si un hende mester di algu nos ta bai yuda nan tambe. Aparte di ta bende lòt, bo estan dunando mas informashon tambe awe meinta? Natural, e informashon kiko Lions Club ta hasi pa 78 aña, kon nos ta yuda komunidat, kiko tur nos a hasi kaba den e 78 añanan, pakiko nos ta, nos ta splika tambe pakiko nos ta puntra hende pa hasi un donashon, no ta djis pa pa nos por kumpra e kas pa bo duna be, pero tambe pa nos por yuda nos mes komunidat tambe. Dus si nos ta purba duna Desayuno na 1200 pa 1300 mucha tur dia ora tin skol. Ya no por pensa mas mihó i no por lèt òp mas mihó si e ta pa Nierstichting Dialyse Center ku nos a kuminsá. Nos tin diferente proyekto ku nos a kuminsá na Kòrsou, pero Lions manera semper tur hende sa bo aportá ku Lions, Lions por aportá tambe pa e komunidat aki na mes. Sí, pues kumprando bo lòt un ta únikamente chèns bo tin di gana e kas, sino tambe bo ta aportando ke men Mas ainda pa bo pa bo pa bo participa na e lot aki paso hasta si bo no gana de facto ba gana si paso bo a yuda bo a yuda un bon causa. Anto manera bo a splica siman pasa. E intencion ta of e e rifa aki, e cas aki en todo caso un hende cu a cumpra e lot lo mester gané. Ke men no tin asunto di cas ta keda den, cas no a sali. Ke men pa tur hende cu ta scuchando sa tambe, eigenlijk bo mester tin e lot simplemente pa bo ta den e sorteo. Ke men. Esey esey ta corecto. Hasta un hende ta bisa, si e ke lot tal y number. Nos ta purba busque, pero e no ta pasobra di e lot number ey cu ta bay sali. Ora nos ta na dia 28 cerca Minister di Husticia to ta saca ganador, ta saca ganador di esunnan cu a wordo bendi. Anto p'esey nos mester stop un tiki mas prome pasobra nos mester geven door cua buki no a bende, cua lot no a bende, pasobra e ganador no por cay riba un lot cu no a wordo bendi. Señor Maduro, finalmente, pa loke ta e conversacion aki, un hende bisa, e mi tin masha sende mi saco, pero mi tin un cachi swipe si. Nan por swipe cerca boso tambe awe? Nan nan por swipe cerca nos, nos tin acceso riba nos bank account tambe, dus mi ta kere swipe tin numa, nos tin cash tambe, tin ATM akinan, pero swipe machine ta traha, nos ta bin cu mas cu un tambe. Hende por haci un online transfer bosan dilanti, mustra bosan tambe via app e e e cyber receipt. Correcto, por controla tambe. Ok. Masha masha danki. Éxito ke di Éxito. Tur kos bon. Si. Masha danki. Si, ta bero. Chau. Si, esei pues señor Maduro di Lions. Nos ta bai hasi kontakto ku señora Corine Corine Genaro rápidamente asina aki pa nos tende di dje tambe. Si. Tres tres alegashon formalmente. Hopi hopi fuerte. Si. Mi a tuma nota tambe di lider di frakshon of en todo kaso representante pa frakshon di KEM den parlamento ku ta bisa na un momento dado e ta exigí klaridat. Ami tambe ta benido so mi ta e tiramento di palabra aki en ieder geval di puña aki. Ami ke sa ta ken, nomber ku fam. Bo gusta redu tambe? No, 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 no. No, e gusta klaridat. Klaridat. Mi ta defender Ah, un ta redu mi gusta, informa, ey, informa mi ke ta. Na, nos tin Corina liña aki. Uh, Corina, buen dia. Un momento, señor. Uh, nos tin Corina liña. Um, uh, Señora Genaro. Sandal, mm -hmm. Señora Genaro, buen dia. Bon dia, bon dia na boso tur, na boso oyentenan tambe. Yes, nos a haña necesario pa tuma contacto cu señora pasobra con cu bay bin señora su nomber keda mentando. Mi ta kere ta importante sigur den tipo di casonan aki pa duna doña curpa chens pa e mes splica su mes, pa e mes papia Mi ta imaginá ku den e setting di parlamento en todo kaso kosnan a wòrdu bisá, kisas no ta tin espasio pa reakshoná etsetera. Pero nos ke duna e espasio ei, nos ke kla e plataforma ei den Tribuna Popular, hendenan ta sintá den tribuna kinanan pa skucha i pa nan mes eigenlijk saka nan konklushon eri di e biahamentu gate ku nos ta Masha bezig masha kuné. danki, mi ta apresiá masha masha hopi mes ku boso a duna e oportunidat mirando ku e bia aki ku mi nomber a bin dilanti mi ta wòrdu skuchá. Ma komo di boso a yama un ratu mi ta ègt bezig, nos ta bezig ku un otro reunion, dus dor ku un hende a notifiká mi p'esei mi a notifiká ku por yama mi pasobra nos ta habrí pa duna e informashon, pa kompartí informashon. Anke nos no ta un persona ta skohe pa nos ta un parlamentario ku kada un kos ku sosodé, kada un kos ku pasa nos ta kore bai den media, nos ta esun ku ménos ta bai media pasobra nos ta konvensí ku nos a skohe nos bètelnan kiko nos a bini pa hasi pa e pueblo votadó ku sigur ta kere den nos, anto esei nos ta bin ta hasi sin publisidat, sin nada, pa nos ban kita un tiki tambe e loke ku hopi ta pensa ku un parlamentario, un politiko tin hamber pa publisidat, anto pa asina keda den funshon. Ok, e ta e ta bini si señora na na e pone esaki aki nos a skucha Señor su acusacionnan di personanan cu lo ta usa droga, muchanan colombiano, mi sa cu ta señor of ta e muchanan colombiano tabata señor of ta señora Ana Maria Pauletta, pero en todo caso, si, popchinan, si, pues, wak, mi ta considera si cu ta alegacionnan hopi fuerte, cu na un momento dado cu bo ke ta den publicidad of no, cu bo tabata den, ami, ami lo a sali laba mi curpa fechi cu ei. Sigur sigur ta alegacionnan serio, pero ta p'esei mes mi ta bisa, si bo mira henter e trayecto cu a cana den Parlamento, tres aña algo bayendo awor aki, nunca no tabata tin ningun expresion ni tiramento ni nada, pasobra mi ta consciente y convenci cu tin hopi cos cu e pueblo eyfo ta cansa di dje. Continuamente nos mes cu nos mes cu alegamento cu crea insinuacionnan, problema, etcetera. Dus mi ta convenci pero mi ta kere. Despues di tòg e parti di e Mi Casa Ya ku ta un di e proyektonan ku sigur mi ta bolbe bisa, mi ta reiterá ku si mi tabata tin e posibilidat pa laga mas miembro di Parlamento tuma nota di e konsepto, no pa nos import'é manera e ta, no, di e konsepto pa nos ban ahust'é na nos nesesidatnan sosial i mirando nos kultura, sigur lo mas hasié, pasobra ta un tremendo presentashon i un tremendo proyekto esaki ta i pueblo di Kòrsou mi ta kere nuende lo mester ni pensa di por ta kontra Pa awor aki pueblo di Kòrsou por yega na su propio kas. Des mi ta mi ta kla pa skucha boso preguntanan. Señora señora America na un momento dado ta hasi referencia na e hecho cu hende a participa na viahenan cu no tabata el a distancia su mes na un momento dado y ta bisa como presidente di parlamento cosnan a sosode fuera di regla E ta konsiderá ku e no ta partisipá na esakinan por reakshon riba esaki. So bo si tabata hefe di e delegashon, si mi no ta lider di e delegashon, pues ami loke ta bo bo reakshon riba e parti aki na momento ku bo ta bèk e ora ei un presidente di parlamento ta bisa kosnan a sosodé fuera di regla, anto ya komo lider kon ku bai bin e responsabilidat ta bai bo e ta kai señora. Sigur sigur. Mi ta kontentu ku e ekspreshon ei Pasobra, laga mi bisa, m'a splika, anto for di trempan m'a bisa tambe ku e komishon di SOE ku mi ta presidí, e komishon no ta representá, no ta invitá via di e minister di VVRP ku ta esun huntu ku FKP ka ta analisá henter e parti di informashon aki i e e representashon ku tin ku di Kòrsou ku mester ta na Colombia. Pero ami komo un parlamentario di e kaso aki, ku ta presidente di e komishon di SOA, ku ta un di e problema, un di e dolor di kabesnan grandi ku e pueblo aki tin, ku ta e área sosial, i e área sosial aki nos ta kople bèk na e fayo di bibienda, e gana di tin bo propio kas pa bo tin bo pas, esei ta loke ami a claim riba esaki i komo parlamentario sigur enkargá ku e área sosial. Mi tabata haña ta importante pa e komishon sosial tambe ta representá pa haña e informashonnan konserní. Paso ta nos tin tur e dolor di kabesnan, ta nos ta haña tur e reklamonan, ta nos ta haña tur e dolónan ku tin den e pueblo aki pa e área sosial. Anto p'esei mes m'a atmití uno no a haña invitashon, dus esei ta duidelik. Niun momento mi no a bisa esei, ke men esei ta duidelik, nos pidi otro hende atendé. Pero m'a bai kuné den Komishon Sosial pa nos tambe por forma parti. Anto kon nos ta hasi el'e? Nos a bai mesun kos den e komishon fiho, nos a pas'é den e komishon fiho pa dos persona por a atendé. Anto ora ku e komishon fiho a kaba, e ora ei e sekretario di e komishon a hasi meskos ku tur otro komishon, a traha e voorstel pa e bai den reunion di komishon sentral pa einan e wòrdu aprobá. Awor e parti e parti di Intertraffic awor, ke konekshon sosial ta den e kaso aki? E konekshon sosial pa Intertraffic mi ta kere den e disertashon si boso tendé tambe boso ta mir'é, nos tin hopi tempu, hopi tempu ta bai Intertraffic, no awor ki años. Mi ta kere señora Paulette a bis ku ta esun ku a bini ku e pregunta, tabata den gobernashon anterior a bishita Intertraffic. Mi tin gana di sa Kiko ta loke a wòrdu implementá, a logra? Ta papiando di inovashonnan ku ta bini den e parti di e área di di tráfiko, komunikashon, etcetera. Mi ke ta. Anto ora mi wòri, mi no wòri ku esei. Kiko ta e motibu ku laga nos bisa un hende ku tin su pensamentu i den e kaso aki e motibu speshal pa Intertraffic ta mi ta mirando tur dia di nobo i mi ta bib'é personalmente sin menshoná ken. Nos tin masha bunita un parkeerplaats prepará pa personanan ku desabilidat, pero no nan no ta aksesibel, no tin nada ku ta hasi nan aksesibel ku nan por ta sigur si mi ku e área di sentro di siudat, pasobra mi por kuera un Kòrsou den un tiru, e área di sentro di siudat hasi aksesibel pa nan. Anto ta ku diferente di e komishonnan aki m'a sinta atraves di tempu i m'a kompilá tur e pida nesesidatnan i si mi wak bon, en bèrdat nos sentro di siudat mi sa ku si ta bosnan bosan sita mir'é. Pero e no ta aksesibel pa nan. Bo ta mira barkunan ta bin ku masha hopi turista. Tristu pa mira kon e personanan ku nan ròlstul eléktriko òf ròlstul ku nan tin ku hende tin ku yuda nan pusha bai. Kon nan tin ku pasa un kaminda di krus pa nan por yega djis kumpra un suvenir den un negoshi. Banda di esei bo ta mira personanan ku no tin nan bista. Ta na Kòrsou so nan tin ku keda pone man tras esun ku tin ku guia nan pa nan kana. Paso nan tin nan indikadó pero no tin ningun ahuste den e kaya pa loke trata laga nos bisa e tegelnan, e mosaikonan etcetera ku mester tin pa nos hasiele. Anto bo komprondé di hopi hende, ekspertonan riba e área aki ku m'a sinta kuné, pasobra m'a hasi mi estudio promé, ku durante Intertraffic awor aki nan tin algun material muchu mas ekonómiko anto ku por yuda den e parti di hasi nos sentro di siudat aksesibel pa nos mes hendenan na promé lugá i pa nos bishitantenan. Nos ta bisando ku turismo ta un boom, e ta kresiendo, e ta kiko, Pero tin hopi detaye ku nos tin ku ban traha riba dje. Un otro di dje ta nos sentronan históriko. Ora ku nan yega, si no tin un persona pa splika nan, nan mes no por pasa nan man riba e tabletnan ku internashonalmente nos tin. Dus mi ta bai den diferente programa, anto lo mi mustra tur e pida pida senarionan aki ku durante di e intertraffic aki ta kosnan ku nos por siña. Anto esei ta e relashon sosial ku e tin ku e komunidat aki. Anto esei ta loke Ami ta basha interesá den. Señora, señora, nos ta, nos ta, nos ta biba eigenlijk den un comunidad cu masha, masha problema social. De facto, si ta problema social, um, of problema cu e grupo aki ta experiencia, ta bira e ori e, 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 um, Motibu. motibu pa, pa hustifica e biahamento den e diferente comisionnan aki. E ori ta den tur comision, um, e, e, e parti aki lo tin cu tuma parti na dje, toch? Mi ta kere bo por mir'ele den tur comision pasobra mi ta haña cada un parlamentario yama Pa si tin un dolor di kabes, si tin un issue, si tin un des un kos ku ta stroba funshonamentu di kada un siudadano riba e pais aki, si nan ta mira interes di dje, ku nan tambe tin ku bai, nan lo bai. Pero e ta bai den e kaso di den parlamento, ta sierto komishonnan tin, anto mi ta respetá esei, anto p'esei komo presidente di e komishon sosial i esaki ta kai den e área sosial, personanan ku desabilidat, nan problemanan sosial tur ta kai den e komishon aki i ta un algu ku mi ta trahando kuné kaba, p'esei m'a pone ku e ta un un biahe ku ta na su lugá pa nos bai i pa nos por wak kiko nos por logra na bienestar di e grupo aki i na pueblo di Kòrsou su Señora totalidat. John Genaro, bo mes a bisa awor ku tin hopi aña ta bai Intertraffic, anto e kosnan ku bo a menshoná ei no ta kos nobo. Kiko e resultado ta ta di tur e biahenan aki pa Intertraffic, pa e hende lokal? Kon e problemanan ei a wòrdu ataká akinan dor di biaha bai bini? I e otro pregunta ku mi tin pa bo ta, si e komishon sosial ta haña ku un hende di nan mester tabata den e delegashon di VVRP, ku a bai un ta na su lugá pa pidi minister di SOE pa bisa minister di VVRP mi ke pa un hende di e parti sosial tambe bai mei den e parti di mi casa ya ku bosan a bai na Colombia. E parti ei ta un parti ku sigur mi ta bisa bo tin un punto riba dje ku por kanele via di minister pero komo parlamentario Nos tin e derechi tambe pa nos mes tambe kanalisá i e partisipashon na e na tantu Intertraffic komo Mi Casa Ya, mi a komuniké ku mi lider di lider polítiko i tambe ku e direktiva di mi partido. Awor, awor despues di ayera, e mirando e konmoshon ku a e kos ku a trese ayera, ainda Corinne Genaro John ta dispuesto na bai Intertraffic? Sigur, sigur. Pasobra nos no skohe pa bai Intertraffic pa nos tin un biahe. No, nos a skohe pa nos bai Intertraffic pa nos por kumpli ku un mishon ku nos tin pa ku e pueblo aki den Parlamento. Dus si tabata djis un biahe, un snoepreisje? No. Pasobra tur hende sa mesun kos. M'a bisa ayera tambe den Parlamento, biahenan ku mi ta haya ta importante, pero ku mi no ta forma parti di e komishon, konsientemente, mesun kos ku mi señor Mercelina. No ta nada nobo. Mi tambe ku mi mesen mi a kubri esakinan ta pa mi sa kiko i kon e kosnan ta bai den e diferente komishonnan, pa mi tin eksperensha, anto pa mi por sirbi pueblo mihó. Dus esei Den mas den bien. den e kaso aki e e medewerker di bo o sekretario di bo tambe lo hasi e biahe aki? No, e e medewerker a hasi e biahe di mi kas ayá, esei el a hasi pero ku su propio sèn, e no bai hasi e biahe pa mi kas ayá, el a bai di bakashon ku su propio sèn, anto algun di e seshonnan ku pèrmit di e organisadó di e biahe na Kòrsou, ku ta FKP, ku pèrmit di. e koordinadó di e biahe na Colombia a duna ok pa algun seshon e por bishitá ku tabata e demostrashon i splikashonnan. Tur otro presentashon ku minister etcetera bishita na e ministerio eseinan niun e no por a partisipá na dje. Kiermen anto mi ta duda bo sa ki ta duele? Nos ta keda wak sierto kuestionamentu di algun kos. Laga nos wak e kos ki sèk, laga nos wak e gewoon komo un persona humano. Señora. Si mi ta, si mi ta, no, laga mi kaba explica. Si mi ta miembro di un partido, ta pone mi mes riba lista, den caso ki Corin, mi tin un ambicion pa mi sigui crece politicamente y cu intencion pa mi sirbi mi pueblo. Si tin momentonan cu mi por siña di dje, cu mi por profesionalisa, haya mas informacion pa mi duna un miyo servicio y sirbi mi pueblo miyo, Si mi ke saké di mi mes sako, ki ta e problema? Un medewerker bai mee ku su mes ten, anto asistí na loke e por asistí i konosé tambe e e manera ku e biahenan ta tuma lugá, ta simplemente e gana ku un hende tin di forma su mes, no sinta koba den nanishi solamente, sino forma su mes pa e por sirbi pueblo mihó, no mester ta algu ku nos mester ta kuestioná. E ta un algu ku sigur nos tin ku apoyá kada hende ku su propio fondonan ke purba na ekselá. Anto nos tin ku siña riba e pais aki mas tantu ku nos por, laga nos gun otro, yuda otro. Awor, señora. Señora, un pregunta. Lokual ku señora bisa den parlamento ayera, Ku a pone e voorzitter di parlamento bou di menasa? Ken a pone e voorzitter bou di menasa? E partinan ei, manera voorzitter a bisa, e persona mes lo bin dilanti i duna su vershon. Ta un kos ku a sosodé na un okashon, sino na tres okashon. Pero parlamento, wak, den e kaso aki, presidente di parlamento e mes tin ku karga e parti di responsabilidat, so ku e persona papia, anto ta bin trese su vershon. No, pero señora menciona Anto loke cu señor. a pone, cu hende a pone bou di menasa. Ki men señora trece dilanti, señora mester bo sa ta ken a pone bou di menasa, Eric? Sí, sigur mi sa, pero. Awor ta ken tanto? Si nos imagi sa, señora ta representante di pueblo, nos imagi sa como pueblo. Mi ta representante di pueblo, pero mi no ta un hende cu ta lanta bomboshi. No, pero señora bisa caba, no bomboshi, señora bisa caba cu ta bou di menasa. Mi sa, anto mi ta kere e persona cu ta bou di menasa Te tin ku sali bisa ta ken a pone bou di menasa ta pone kita for di su posishon. Bo e señora mes no a bisa, ke ta señora a trese dilanti, ke mester kasi ku ta presidente di parlamento bisa, ta señora a bisa a bisa ku a trese a menasa e e señora ke ta mensa bou di menasa, ke señora tin informashon komo representante di pueblo ku nos a vota pa señora, ke pueblo a vota pa señora, ta bon pa nos sa e E señora konfirma ku ta asina, entonces e señora laga e trese. Un ta problema. Pero e señora a confirma pasobra e mes no a trece. Dado caso señora a trece dilanti. Ke mende señora mester bo sa ta ken, señora bisa nos bo sa ta ken. Pueblo a vota pa señora, toch? Mi ta kere sigur, sigur e punto ta cu a a bisa cu ta bay sigui den e caso di e biahenan aki, tur e biahenan cu ta sigui lo bay sina den otro setting pa trece, anto esey lo bini. Anto si e tin cu trece dilanti mi ta kere esey presidente ta trece. Loke mi a bin cune ta bisa tambe Ma trese simplemente e motibu ku Corin a skohe pa e dos biahenan, dikon Corin a skohe, anto tur loke otro otro biahenan ku ta tin, si esun di Corin no tabata agender, si esun di Corin no a haña invitashon, oke. E pregunta ta, ta tin mas biahe ku a bai di parlamento, no ku un persona, ku mas persona ku tabata riba invitashon di minister òf ministerio? Esei tabata e pregunta. Anto wak, Atrobe, Corin no ta un persona pa bai riba niun esho. Berdad, por ehempel, ayera, manera bo sa señala, señor Mercelina lo bai reemplasa señor Osepa, pasobra e comision cu ta bai yendo IPCO ya ta na Hulanda caba cu señor Osepa. Anto, e hendenan cu ta na Hulanda a djis verleng nan estadia, cu ta menos costoso, no tin mester di bai busca ticket, no tin mester haci niun di eseinan. Anto ta menos costoso y nan ta atende e otro un parti na Hulanda. Pero señor Osepa cu ya taba ta ayaná nan a scoge pa duna e ora y espacio pa señor Mercelina bay, loke m'a apoya anto m'a bis'é. Mi ta apoya pasobra ta momentonan pa enrikece bo conocemento. Paso señor Mercelina ta den Comision Economico, ta presidente di Comision Economico. Comision Economico a haci diferente biahe. Nan a bay un un exposicion, un un conferencia cu ta tin di di Curinde, nan a bay wak e e. promoshon ku Kòrsou a hasi den estadio di beisbòl na New York. Mi a hasi algun biahe. Komishon di SOA, tene bon kuenta, di SOA pagá pa gobièrnu no a hasi niun biahe den e tres aña i pico nan ku ta tras di Awor nos. señora, e e nos ban bek riba e biahe na Colombia ku bo trese dilanti. Esun kaminda e di di cannabis medicinal. E parti ei, kon bin bo bo trese esei dilanti? Ta dos aña pasá mas segun mi nan a a tuma e desishon di bai Colombia. Awor kon bini ayer no bo trese dilanti ku tin gen kos a bai robes ku e den e biahe ei? Nan ta hende ta usa droga, anto ta tin tambe damanan di bia ta kana keiru bia ku yen diferente kos ta verleid hende den e kaso aki. Aparentemente señor a bisa kaya ta papia, na moda di papia, pero kaya ta papia ta redu si. No, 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 mi usa kaya ta papia. No, no, mi sa, pero e ekspreshon señor a bisa, señor a atende, si. No, wak, atrobe mi ta bisa, tur e personanan ku awor ki ta bisa nan ta distansiá, nan tabata parti dje delegashon i ta personanan ku a bin kontra su kominda t'ei. Otro parlamentarionan ta tei. Usted mester ka bin notifica cu ta tin mas hende ka bin cu e punto. Anto mas trece e punto aki dilanti ora cu ta bisa cu e comision di PVRP, mi no ta forma parti di dje, anto mi kier a bay e biahe. Si, ma subraya dicon mi kier a bay e biahe, pero ora ta bisa cu no por a bin No por a sinta, no por a atendé, no por a agender e reunion, ni tampoco cu e telefon bisa bo, bo sa mi ta agend'é pa tal y tal motibu. I ta mustra cu mi ta puntra pa tin biahe cu si a bay forma parti di biahenan di Parlamento cu a wordo invita. Anto e resultado, pasobra esaki ta un proyecto noble, pasobra niun hende por ta contra cu un hende ke ègt bai traha pa nos baha e 8000 hendenan ku ta pará riba lista di FKP ku haña un kas. Niun hende no por ta kontra ku e úniko kos ku ta hasi un hende orguyo di ta miembro di un pais si ta biba si ta di Kòrsou ta ora ku bo tin bo sédula, m'a splika, ora ku pais por brinda bo un formashon di kua nivel ke ta ku bo por yega na bo propio trabou i na momento ku bo por tin un dak riba bo kabes pa bo ku bo famia. Niun hende no por ta kontra ku awor aki e klase mas abou, e kobradó di ònderstant, esun ku tin un salario mínimo ku no por yega na un kas, no por yega na un konstrukshon ku por duna nan e posibilidat di tin e orguyo propio. Anto einan a mustra e e parti ku tin ku respetá e biahe ei, anto biahenan ku ta bai ku tin hopi kos ku ta sosodé, esaki ta un di nan. Pero señora, e e e e kos ta keda. Esakinan e ta bon pa hende evaluá i pa e hende ei ku nos ta informá ta konsiente i ta komprondé kiko ta e trabou ku ta hasiendo pa yega kontra bientu i marea pa Kòrsou i pueblo di Kòrsou i esunnan di ménos ei por yega na nan propio kas. Señor, bo ta konsiente ku loke nan bo ta dilanti ta akusashonnan hopi serio. Mi ke pa bo klara nos awe mehinta. E e loke nan ku bo a trese dilanti, bo ta para riba nan ainda? E lokual nan ku mi a trese dilanti, mi ta para nan tras. Ami, anto ami ke puntra señora, señora a mira esakinan ku señora su propio wowonan? Mi no por mira nan ku mi propio wowo, pasobra mi no tabata tei. E akusashonnan aki ta akusashonnan ku miembro a bai i a konta, inkluso miembro di mi mes frakshon. Ke men di no laga nos ban skonde hunga politika bira, no! Nos tin ku atendé ku seriedat anto pa nos por solushoná problema di e pais aki. Ami ami ta puntra mi mes si, ami ta puntra mi mes pasobra awor aki nos ta puntra ke tu bai, ta ken ta ke men mi mi ta sinti mi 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 ta sinti ku nos no ta bai haña sa ta ken ta tira ta lansa un akusashon hopi fuerte si señora ku ta pone si bo puntra ami e organo di mas haltu di e pais aki nos parlamento ku nos ta skohe ku nos ta elegi pone hendenan einan ku ta pone nos bo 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 presidente na momento dado ta tuma ta distansia ke men ta hopi hopi mahos e kos aki ta anto pero uiteindelijk niun hende no ke menshoná niun nòmber Nan ta niun skonde hende no pa ke otro. bisa nada. Parlamentario ta skonde pa otro. Esei, esei. Nos a yega na e punto kaminda algu ilegal ta pasa, anto parlamentario ta skonde pa otro. Bosnan ta den parti di komunikashon. Laga mi buska bosnan un kos. Bosnan ta den e parti di komunikashon. Boso a skucha e loke ku m'a trese den parlamento enkuanto e pida aki? Nos a reprodusié, nos a reprodusié. Amas ku ainda nos a pas'é den notisia tambe. Sigur. Bo ta atende ku un miembro di parlamento tabata usa droga den baño? Señora, nos. Nos atende, nos atende, señora bisa esei. Bo sa ku si? Bo ta para riba loke bo a bisa ku Corinne a bisa? Of ta, of No, miembro di parlamento no, miembro di parlamento a mira hende ta usa. Hende, awor señora, awor laga nos so franco si señora, señora ta kere mi ta bai un congreso, tin un hende di Panama ku mi no conoce, ma mira e mi sa keda den cura si of no, ta interesa mi ke ta usa si of no? Berdad, Meskos ku hopi otro kos mas, pero e ta bisa si e nivel di evento ku bo a bai, kiko bo ta trese pa pueblo kuné, anto e nivel di mi kasa ya ku nos ta ban traha pa yega na un konstrukshon ku e hende, ku e komunidat aki no por duna un bibienda, no por yud'é ku su famianan ku ta durmi riba kaya, ku tur dia na parlamento tin ku bin yora ke ni kaminda di keda, ku nos tin ku kue nan hinka nan den sierto kasnan ku bo por bisa, kas ku bo por bisa un chòlous. Huntu ku nan yunan, anto ku nos ta expect ku e personanan aki lo tin ku produci pa e comunidad aki, lo tin ku sigui carga. E impresion, e impresion ku a keda crea ta si ku ta miembro di nos delegacion ku ta parlamentario di Kòrsou a wòrdu hañá den baño, mi sa ku ta hala koka, ku ta in ieder geval, Uma cheiba, uma hash. Mi por imaginá mi cheiba den baño pasobra ku tur lugar será ta konto. E contenido ei, e contenido ei, esei mi ta lag'é Pa boso loke nos a papia, nos a papia di e nivel di mi casa ya, anto nos a pone e loke cu tin cu sali fen dje, anto Ok, nos a awor, señora, mi casa ya. Un otro, un otro proyecto cu a bay, cu no a bin cu, laga nos bisa, ningun otro informacion, Pero ku ta esaki den informashonnan ku tabata tin. Awor, awor señora, ok, e proyecto mi casa, awor bin bek. E menasa ku presidente di parlamento ricibi, e ta bini, so señora bisa señora sa ta ken, e ta bini di un miembro di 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 coalicion? E ta bini di un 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 miembro di parlamento, anto ora e. Pero un miembro ta forma parti di coalicion? Sí. Ok. Pero atrobe mi ta bolbe bisa boso, Ok, no, laga kla. presidente parlamento duna su informashon. Ku si tabata tin biahe ku a wòrdu pasá dor di presidente ku no tabata tin un invitashon riba dje, anto den e kaso aki tambe si komo ta bisa e pregunta ku bo hasi ultimo ei? Abri e pregunta ku e ta bini di un Miembro di parlamento, miembro ku ta sostené koalishon. Di koalishon. Por, por, por último, señora, um, bo a informa, bo a informa bo líder di partido na tur dos ocasionnan di e viajenan, dos viajenan bo ta haciendo aquí? Sí, mi líder di eh, fracción ta na altura. No, no, no líder di fracción, líder di partido. Líder di partido, sorry, sorry. Sí, no, sorry, p'esei, no ta líder di fracción, mi líder di partido. Ba informa señora um, um, Larmonie Cecilia den tur dos e casonan aki y e ta carga bo, e ta, e por conta cu bo sosten. No, di cu e ta conta cu mi sosten esey mi no a bisa, mi a bisa ma No, ami ta puntra bo, ami ta puntra bo, cu el a aproba tur dos e biahenan aki, el a bisa bo dal bay e ta, bo por conta cu su sosten? Wak, no ta tin niun biahe cu tabata tin den parlamento cu bo yega cerca bo lider di lider di partido, anto bo ta bis'e p'e aproba. So si mi la bay cerca Ba mi lider di participe ora ei. partido, si mi a bay cerca lider di partido, mi a notifique cu e dos biahenan cu mi ta haci nan, Pa tal i tal motibu. Riba bo propio gastu, esei tambe bo ke klare. No, esakinan no a bai riba mi propio gastu. Tur otro ku mi a bai, inkluso Iko, Hulanda, Sint Maarten, Boneiru, Aruba, tur ta riba mi propio gastu. Esaki ta un mishon ku mi tin pa ku pueblo, anto esei mi ta bai hasi. E ta konta trobe, e pregunta ta direkto, ba inform'é i el a bisa bo ku e biahenan ta konta por konta ku su sosten pasobra ta e konfushon ta no ta un kos ku a bai robes awor aki. Wak, e kos di si el a bai robes, si bou di boso konsepto el a bai robes, mi mi wak tur hende tin nan propio opinion. No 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 no, unda nos konsepto ta parlamentarionan ta bisa esei. Ta esei mi ta bisa bo. Si si mi sigui presidente di parlamento. Laga bisa esei, pero mi ta no ta duel mi di profundo di mi kurason ku ta promé bia ku ta bai buska un fórmula ku ta eksitoso na mundu, ku ta bai yuda e klase. Mi ta bolbe bisa, aki nos no ta papia di friends and family, aki mi ta papia di e roots di kaminda mas sali. Esun ku nunku tin, esun ku ta kobra onderstand, esun ku tin minimum loon, esun ku ta traha den pakus, ku tin ku keda paga si hür na nos tur 700 mil eldu pa nan hür, pero esei ei niun banko, niun hende no por duna nan pa nan por yega na nan propio kas. Mesun kos ku ami ta paga un hipotek di 700 florin, mi kas aki 40 aña ta bira di mi, nan ta keda paga un hür 500, 600 aña largu sin nunka e kas ta bira di nan. Pero tu hür Anto awor ku subsidiado. por fin por bin un konstrukshon pa e hende por bira doño di su mes kas, pa e por tin un pas p'e ku su famia, pa nos ban yuda kambia e mindset. pa nos por yega na un mihó Kòrsou, nos ta kontra, sorry. Awor, señora, un un pregunta. Ki dia e pueblo, e e esun menos pudiente, ta mira resultado di tur e biahenan aki? Pasobra awor aki a bai, a pidi pa bai, a no a pidi pa bai, etcetera, etcetera. Ki dia? Nos tin años a bai Intertraffic, nan por di bisa, tegelnan di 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 acera caminda hende cu su bista no ta bon por sinti unda el a yega na un cruzada of un entrada, n ta wak nan disistí, nan disistí shen ay ki dia e resultado ta yega pa e pueblo cu mester dje? Mi ta contento cu e pregunta ki ta worde haci na mi awe, cu tin tres aña den Parlamento, anto cu a mira interes pa trece cambio na dje. Pero e mesun pregunta aki lo mi aprecia si bo haci sigur Na parlamentarionan ku a bai no bia. Pero bon, dos aña pasá ta ke biahe i kaba. Puntra nan. Puntra nan ke la sali, ke a sali afó. Puntra esnan ku a bai promé ke gobernashon aki, kiko a sali afó. Puntra esnan ku a bai dies, diesinku aña pasá. Anto awor aki mi ta duna motibu, mi ta splika kiko nos ke, anto kiko nos ta bai te. E momento pa pueblo di Kòrsou. Ok. Ok. Nan e contesta aki, mi ta kere sigur nan por bai duna Ok. Por ultimo, señora, bo ta insisti cu e manera cu bo deal e dos biahenan aki. Mi por bisa deal pasobra bo ta, bo ta, bo ta mien presidente di e comision social, anto bo a bai haci uso di oportunidad cu ta tin di biaha den e comision di VVRP. Den un of otro forma ba manuvrá bo mes ku bo por a haña oportunidat den VVRP sin ta miembro pa biaha kuné. Bo ta insistí ku e forma ku bo a hasi el ta korekto? E forma ku mi a hasi mi a kanalisá. Atrobe mi ta bisa komo miembro di parlamento no, mi tin e derechi pa mi buska informashon di kualke proyekto o biahenan ku tin ku ta na benefisio di pueblo. Anto, tur dos ma ku e parti relashon ku e komishon ku mi ta presidí ku nunka no hasi niun biahe, anto m'a kuele den e kuadro ei. Anto den e kuadro ei m'a presentá mi mes komo miembro di parlamento pa hasi e biahe. I si mi tin ku bolbe hasié, pero pa tur miembro di parlamento, sigur mi kasa ya. pa nan ta informa pa na momento cu nos yega parlamento pa pueblo poña chens di haya e oportunidad di bira doño di su propio cas, tur hende ta informa y tur hende por coopera pa nos pueblo e grupo sin cu tin necesidad e grupo yega na su cas. Esey ta Y importante. maske e tabata toch un forma abo no tin me, bueno e presidente a bisa ke cosnan ta for di regla, I ta konta ku sosten di bo partido tambe ta sostené bo den esaki? Ku presidente a bisa ke ta for di regla, si ta presidente por splika bo snan riba esei, ma splika kon ma akomodá henter e parti aki den e karakter sosial, kultural ku nos pueblo tin, no djawor aki, di años, i komo un persona ku sigur Kontinuamente ta move riba e área sosial aki di Kòrsou, ma mira e nesesidat pa mi informá mi mes, anto pa mi wak dikon kisas tur hende ta bai no a logra sin nada. Anto mi tambe por konfirmá mi mes esei. Ok, no resta mi mas di yama bo danki señora y éxito. Danki na boso, danki na e oportunidad. Mi ta contento cu mi por a comparti algo di informacion cu boso. Yes. Danki, danki señor. Sí, danki Ok. igualmente. Y ami tambe ta contento pasobra sigur e parti cu nos a menciona pues e e alegacionnan cu tabata tin, pa ami esey tabata importante, los for di pasobra ya señora ta menciona cu na momentonan el a bay riba su propio cen, den e caso aki, e biahe aki specifico, probablemente e referencia cu ta haci na cu e cos no a cana lo tabata pa via di esey. Pa mi tabata importante na momento cu acusacionnan asina fuerte keda lansa, creando impresion cu ta nos parlamentarionan lo ta usando droga of haciendo uso di e damitanan aki etcetera cu nan por bisa un free for all afo ayananan. M'a puntra, ta bisa mi hasi e pregunta tambe hopi duidelijk, pasobra mi mi ke sa ku ta den nos kas e kòki ta ta tumando lugá. Señor a menshoná ku ta pa bo komprendé e tipo di evento ku bo ta bai, ta kosnan ku a mira, pero ya, ami en todo kaso ta ta kontento ku e klaridat ei ku nos a haña. Ami sinta satisfecho ainda. Mi mi no ta haña ku parlamento mester ta un kaminda pa trese konfushon den pueblo. Si no ta den tribuna awe, lo bo ta sa loke bo sa? No, anto mi ta kere ta p'esei tambe ta importante pa bo tin e tipo di, pasobra den den parlamento ta nan ta papia, anto tin ora e kos por kai den un emoshon kisas asta, bo sa tin akusashonnan ta ora ta lansa di tur banda, anto bo bo ke bai defende bo kurpa, anto den e defensa ei ya e por get heated manera nos ta bisa. Pero importante ta si ku nos haña klaridat ei. Un kos un kos tambe mi tin ku trese dilanti ku si despues ku mi kaba skucha señora Genaro Jahun Genaro mi por yega na e konklushon si ku bij deze tur komishon a kibra. Kibra e komishon a numa tur Sí, paso parlamentario si- biaha Sí, si bo- manera No, pero esei señora, Si bo señora ta- America um, a maak duidelijk mi ta kere um, ke ta considera e kos no a kana segun regla. Sí. Um, señora Genaro ta duna su splikashon, do p'esei ma si ma ma bisa na momento dado tambe, bibando den e komunidat aki ku un problema soshal asina agudo, asina grandi, um, mi ta considera yo ku ta den, ya, Den tur den, komishon den tur bo ta. biahe lo ta Kon- hustifiká, konekshon pasobra ku bo bai sosial. aki ku ta di salubridat, anto bo tin bai ki hende mas um, Correcto. ku, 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 ku tin menos sèn, un ta kome bon tampoko, ke men, den tur komishon lo bo por hustifiká ku ta nesesario e ora ei pa e delegashon di SOAW ta presente. Sí, pasobra nos problema sosialnan ta e parti di mas grandi ku nos tin awor aki paso tur e ta bisa tur cosa bai bon pero mi no ta mira e e adelanto sosial Sí. di e hendenan ku supuestamente nos ta brigando p'e akinan Bo papia den di den den parlamento. Pre precies precies y nogmaals Comprende? y Dus nogmaals e ta e ta mi ta mi ta comprende loke señora ta menciona tambe di un banda ta di aprecia pasobra e ta papia di e e necesidad tambe di no mas cu siman pasa Alison nos ta menciona e necesidad di eigenlijk forma bo mes informa bo mes etcetera pero mi ta kere tambe si cu e cos mester cana segun cierto cierto norma y cierto regla pasobra Sí. si no e ta e ta hustificabel ke men want nogmaals den tur den tur ministerio of tur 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 comision pa di enseñansa hopi bia ta net e muchanan cu problema social ey ta esnan cu no ta logra bay mucha ke men ora bo bay e e ta un cos cu den tur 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 cos cu tin cu bay nos tin schrijf bo e numa paso Sí. e e ta touch e ta touch base cu bo tambe. Sí, Hasta i ami- i ami tin- Intertraffic, intertra- in- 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 como es? Intertraffic. Intertraffic. Mm. I ta bai wak e parti social, e parti social ta den e caso aki di invalidenan cu sin cu E accesibilidad pa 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 bo pa bo um, cos cu Sí. Kòrsou tin cu regla. Sí, Intertraffic ato, bo no bai wak. regla. Pero ya, Ato e e e parti nai no pa infrastruktura no nos tin ku keda bai infra e um intertraffic pa wak e konai desde si años. A ami mas mas a Hulanda no 28 aña pasa mi no bai Hulanda nunca mas. Ya kaba e konai ta tei. Dus si e ultimo 28 aña aki nan bai intertraffic nan lo mira tur e konai anto nan ta avansa pero te ainda nos no tin esun version di 28 aña pasa ku bijvoorbeeld nan sali Hulanda. Anto nos ta den mesun reino esei ta uno. E otro kos ku ami tin un tiki un tiki interrogatorio acerca dje ta tur parlamentario mester bai e biahe nan aki pa nan profesionalisa nan mes. No, nan tei pa trapa pueblo no pa profesionalisa bo mes. Bo mester a hasi estudio di trasfondo promé ku bo a drenta parlamento pa Pero bo ya, sa tesei den ta ki loke, komishon bo tesei ta ta. loke nos a Bo menshoná komprendé? tambe, adelantá, nos a papia di dje siman pasá tambe, e hecho ku e kaminda ku nos ta awor aki, Roboldo, simplemente ta esaki ta loke bo ta haña binnen, ku op un gegeven moment ene ta drenta i e tin ku bai forma su mes ainda, ke men e ta, e Anto ta, despues, despues kuater aña ta formando, Otro tin, hende ta tin, bin. tin, tin un, un lading nobo, Sí. un klas nobo. No, sí, nos tin ku sera, nos tin ku sera. Sigur si e mente ei, e mente ta mas interesante ku Sí. formulanan Sí. kon politikonan ta. Pero ya, si e ta bisa ku e ta karga aprobashon di su, di di partido mes, Ta ke a mitá pa bai bis'el ku no e no ta e no ta kuadra esei. E kosnan a bai a wòrdu spliká ku e No, bai lider, robes. lider, lider di partido no ta lider di parlamento, sino of en todo kaso bo tin un No. presidente di parlamento Sí. ku ta ku a ekspresá su mes, a ekspresá su mes kla tambe. Korekto. Si bo puntra ami, bo lider di partido un tin ni outoridat den parlamento Den pa pa parlamento, si sí no. of no, ku si loke sosodé tabata oké of no. Mi ta kere mas bien polítikamente ta importante pa bo pa bo a sa ke tin e Klaro. sosten di su lider di partido. Pero e ta keda si ku si bo puntra ami, presidente di parlamento papia palabra kla si. Dus e palabra ta bisa kaba. E konklushon ta, awe mi ku nos tin ku saka ta ku e komishonnan ta overbodig, ku tur hende por ta den tur komishon. Na bo turno, di sera yama yo. Ay no. Nos ta bai. Sí, nos ta bai. Danger ta calentando caba. Sí, Danger ta sentá pa short, wak ora nos ta caba. Um, oyente, gradiciendo bo inmensamente. Etienne a bai un tiki mas trempan a mi mainta. Ta tin otro compromiso ei. Uh, pero uh, nos ta cerrando aki na yori cu uh, Alison, cu Romualdo, en todo caso, gradiciendo boso tambe. Um, uh, tur persona cu a participa mi mainta, sea via telefon, presente. Angelo ku tabata tei tras di control di sonido. Ultimo parti aki nos DJ Danger ku ta kontinuá tambe djis aki ku animashon musikal ku bo a kustumbrá kuné pa drecha bo djasabra meinta djis promé ku notisia ei. Nos a traha ku masha masha kariño pa bo e meinta. Ta deseá bo un felis djasabra, felis wikènt. A traha pa bo sirbidor Rochelle Martijn di CNA. Chau chau. Un ta notisia Danger?